يا سيد السادات يا باب الحماية يا سيد السادات يا
عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نهى به سلفنا الصالح وعلى ما نهى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, para ketua masyarakat, para jamaah sekalian, bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita saleh-salehah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah. Kembali kita bersama-sama bisa berkumpul, bermajlis ilmu, menuruti daripada kebiasaan-kebiasaannya orang saleh, yaitu duduk belajar ilmu agama, bermajlis ilmu semacam ini. Mudah-mudahan dengan berkah kita berkumpul bermajlis semacam ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat bertahan, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita Tangga Pelajaran Ibadah.
Pada minggu yang lewat kita membaca tentang masalah istinja dan aturan-aturan atau adab kita masuk ke dalam WC. Kemudian malam hari ini kita membaca yaitu hadas. Hadas terbagi dua. Pertama, hadas kecil. Yang kedua, hadas besar. Nah, jadi hadas ada dua. Ada hadas kecil, ada hadas besar. Ini ilmu fikih. Nah, kalau kita hubungkan ke ilmu akhlak atau pelajaran ilmu tasawuf, hadas itu ada dua. Ada hadas zahir, ada hadas batin. Hadas zahir ialah yaitu batang tubuh kita ini senantiasa menggawi dosa. Jadi bilanya kita ini menggawi dosa, berarti tubuh kita, awak kita ini berdosa. Itu hadas zahir. Adapun hadas batin yaitu ghaflah. Hati kita ini lupa lawan Tuhan. Jadi bila orang hatinya itu lupa, kada ingat lawan Tuhan, artinya kada ingat lawan nikmat-nikmat Tuhan, kada menyukuri lawan rahmat Tuhan, kada menyukuri, kada berterima kasih lawan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan batang tubuh kita ini ialah termasuk tangan, mulut, mata kita, telinga kita, batis, mudah-mudahan ini dipelihara oleh Allah daripada mengerjakan dosa. Karena batang tubuh kita yang zahir ini itu setiap hari itunya beraktivitasnya dan pasti tegawi dosa amun kita kada menjaganya. Nah, jadi hadas ada hadas kecil, ada hadas besar. Ada hadas zahir itu menggawi dosa. Adapun hadas batin yaitu hati orang itu ghaflah dari Allah. Kada ingat lawan Tuhan. Nah, itu bahadas. Hadas kecil ialah ngaran hadas kecil nih. Orang yang tiada berwudu dinamakan orang yang berhadas kecil. Jadi apabila sudah berwudu tidak lagi dinamakan berhadas kecil.
Nah, berarti kita ini seharian semalaman 24 jam. Bila kita ini kada berwudu, berarti kita itu dalam keadaan berhadas. Nah, jadi mudah-mudahan kita berataan ini kawa memakai mengamalkan ilmu yang kita baca malam ini, yaitu mengamalkan senantiasa berwudu supaya awak kita ini, tubuh kita ini kada berhadas. Nah, jadi bilanya kita sudah berwudu, maka kita kada lagi dinamakan berhadas kecil. Mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah, ya kan, diberi petunjuk pertolongan oleh Allah. Mudahan kita ini kawan menggawi, ya kan, melaksanakan wudu ini. Bilanya batal berwudu, khususnya di rumah. Jadi awak kita ini, tubuh kita ini senantiasa dalam keadaan suci, nah, bersih awak kita. Nah, kemudian kalau orang itu kada berwudu, ada beberapa macam yang diharamkan. Diharamkan bagi orang yang berhadas kecil. Artinya haram bagi orang yang kada berwudu. Pertama, sembahyang. Nah, jadi orang kada berwudu itu kada sah dan haram sembahyang. Karena orang sembahyang itu wajib suci. Nah, jadi sembahyang berwudu. Nah, insya Allah di kitab ini kena dijelaskan juga kena masalah wudu. Karena walau kita berwudu, kalau wudunya kada benar, wudunya kada bujur, sama dengan kada sah. Apabila wudu ini kada bujur, lalu kada sah sembahyang kita. Nah, sembahyang kita itu kada diterima karena kada sah. Bahkan haram kita sembahyang. Jadi langkah pertama nah, dalam kitab ini kena nang dijelaskan masalah wudu dulu kena, hanya sembahyang. Kemudian yang kedua, diharamkan bagi orang yang berhadas kecil itu tawaf. Tawaf. Jadi orang tawaf itu baik tawaf nang wajib atau nang sunnah itu wajib suci. Artinya orang itu wajib dalam keadaan wudu. Kada boleh kada berwudu. Nah, jadi kalau kita berangkat haji atau kita berumrah, ya kan, mudahan kita
kawa bahaji berataan, dahan kita kawa umrah berataan, diniatkan awal kita tawaf di Baitullah, mentawafkan apa? Mentawafkan jasad kita, batang tubuh kita ini nang bakuliling mengelilingi Baitullah 7 kali. Kenapa? Karena batang tubuh kita, anggota nang 7 ini nang banyak menggawi dosa dan maksiat. Ini nang diputar di Baitullah situ. Nah ini penting orang-orang nang bahaji wa umrah manasik, belajar manasik. Nah sekarang 7 kali itu, 7 kali itu membawa awak nang hirigat banyak dosa, banyak maksiat. Jadi munnya orang berilmu ya kan, mengaji ilmunya nih masalah apa ngaranna tawaf. Insya Allah kada salang mengulai HP gin. Jadi ngatakan pian-pian nih, kalau nang bahaji atau nang umrah bilanya tawaf itu jangan bakulai HP punai. HP aja. Mulai di rumah HP, di bandara HP, di hotel HP, di Baitullah HP, di makam Rasulullah HP. Nah itu hibah ke statusnya aja. Na'udzubillahi min julak. Nah, apabila lagi di Baitullah tuh menyadari diri ini banyak dosa, awak ini banyak dosa, awak ini banyak dosa sudah yang ada ditambah. Nah kayak ini pulang nah dosa yang ada di bawah aja kada terhapus lagi, menambahi di sana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Terkenal kita nih, viral, update status. Sesadanginya aja kita nih ya kalau lah, sadanginya aja. Ya kalau perlunya ya awal bilangnya tawaf, sa'i, ya kah? Dimatii aja habis itu. Bapak ya Allah. Kasihan. Nah ini nang kita nih aja nih beribadahnya gini nah. Ya kan apa malah membuang duit. Nah itu kasarnya tuh. Jadi kita tawaf mengelilingi Baitullah tuh nah. Jadi kada sembarangan sebenarnya. Tawaf di Baitullah. Mentawapakan 7 kali awak kita ini, tangan banyak dosa, mata banyak dosa, mulut banyak dosa, telinga banyak dosa, tangan berdosa, batis berdosa, parut berdosa, kemaluan berdosa. Nah ini nang ditawapakan 7 kali putaran. Kadina mengelilingi Baitullahnya itu aja kada sebenarnya. Mudahan kita dibantu ditolong oleh Allah. Kawa kita ini mengerti, kawa kita ini paham tujuan bahaji umrah itu apa? Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillah. Nah, itu karena Allah. Bukan karena hendak ini itu kada. Pokoknya kayak itu ingat aja kita. Mulai mengambil mekot tuh nah sudah tuh. Jangan bakulai HP. Tinggalkan keduniaan. Coba kita asalnya berbaju biasa kita umpama di hotel, umpama ya kalau
Lalu kita memakai kain ihram, dipacul pakaian dunia, itu hakikatnya itu. Kenapa? Jadi bapacul baju, kada besalawar, kada bebaju. Itu kisahnya diganti kain ihram, nang kada bakaret, nang kada bakima, nang kada bajahit. Ada besalawar kita. Kenapa? Itu hakikatnya kita ini memacul, meninggalkan perkara-perkara perhiasan keduniaan. Itu nyatakan pian waktu berihram tuh. Mudahan kita diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tujuan kita tuh apa? Ya Allah. Rubah foto ulah status di Baitullah min tujuan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mudahan kita diampuni. Nah, jadi orang yang kada berwudu itu haram sembahyang, 2 haram tawaf. Nang ketiga menyentuh Quran. Nah, jadi bilanya kita ini kada berwudu, jangan menyentuh Quran, jangan menjapai Quran. Nang keempat mengangkat Quran, makitnya nih, ya kan? Menjapai haja jangan, apalagi mengangkat. Nang kia pamunnya balapik nya mengangkat, tetap kada boleh juga. Berwudu dulu. Nah, kalau ay balapik misalnya kan, ini Quran misalnya, ya kalau Quran, lalu kita balapik nak ini mangkat, nah balapik, nah itu tetap aja, tetap hukumnya haram. Nah, jadi kalau kita hendak menyentuh Quran, mengangkat Quran, memindah Quran, berwudu dulu. Nah, perhatian, juga diharamkan menyentuh pati Quran. Nah, jadi misalnya Quran itu bepeti, nah bewadah. Jadi Quran di dalam, ya kan? Nah, petinya itu kita kada boleh menyentuh, diharamkan juga. Nah, kalau Quran di dalamnya, yang kebetulan Quran ada di dalamnya, nah jadi kada boleh juga kita menyentuh petinya itu. Demikian juga haram menyentuh dadampar. Nah, apa keterangannya? Yaitu rehal, sejenis meja kecil untuk menaruh Quran. Nah, ini. Jadi misalnya, nah kayak ini, nah ini kan anggap rehal, nih kitab nih anggap Quran, ya kah? Nah, anggap meja ini, ya kah? Ini rehal. Lalu diandaki Quran. Nah, rehalnya ini kita kada boleh menyentuh. Nah, itu rehalnya ini, nah kada mencapai Qurannya kada, cuma rehalnya aja, itu tetap haram hukumnya. Nah, kalau misalnya kita kada berwudu, ya kan, lalu kita ikuti rehalnya bersebelahan atau sebelah tangan mengangkat ndak ma'alih, nah itu haram hukumnya. Mana kayak apa caranya? Ba'alah bawudu aja gitu setumat, nah supaya kada haram.
Nah, lalu timbul pertanyaan kita, Yasin, Waqiah, Al-Muluk atau Tabarak itu Quran kah? Lain. Itu Quran. Sebahagian daripada surah Al-Quran yang ada di dalam Al-Quran. Jadi kita membaca Yasin itu baik acara ma'arwah, mahaul, atau kita ini misalnya arisan membaca Yasin nang isinya 3 itu wajib berwudu kita. Hati-hati kita. Jadi bilanya membaca arisan, ya kalau ibu-ibu nih, jak ketujuh arisan, baca Yasin, berwudu dulu, mulai rumah berwudu. Karena itu Quran. Dan alhamdulillah wah ini kadada lagi bang terlihat, kada lagi terlihat Yasin ya kalau lah, nah apapun isinya, nah itu ma'andak, nah itu nah jangan di lantai. Ini berbagi Yasin aja dah, baarwahan kah, bahaul kah, berbagi Yasin, nah bagi Yasin. Kolir benar mengikuti Yasin tuh kolir benar. Diandakkan di lantai. Nah, diandakkan di lantai. Nang kayam baca koran. Kayu baca koran. Nah, Quran di lantai, ada Yasin di lantai. Mudahan kadada lagi ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu dapat laknat kana, bukan dapat nang pahala, dapat rahmat kada. Berdosa kita, kada menghormati, kada mengagungakan apa? Al-Quran. Anjak benar aja di kampung-kampung itu. Ada nang ngeri lagi bebay, ada nang ngeri lagi mbah tuntong ini nah baca tuntong kalau diikutinya cuma menyulung aja najar nyaman banget di lantai kayak menimbai wadai aja lagi, kayak menimbai apa aja. Dan perlu lu sampaikan lawan kian, kita nih jangan umpatan, jangan taturutan. Kalau kita ini misalnya acara-acara maulid, gembiar-gembiar apakah misalnya, kalau buah-buah nang halus-halus tuh ya kada apa-apa lah. Nah ditimbai, ini kanas ya timbai buatnya. Kanas, la ilaha illallah. Ulun sudah menamui bang, kanas, kastela masak tuh timbainya, timbainya. Kanak-kanakan menangisnya kasihan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haratan bersalawatan tuh. Nah, suah juga ulun kejadian di hadapan mata bermaulid. Jadi kan mahadiri ceramah nih. Jadi bermaulid. Ya nong bertimbai-timbai makanan buah apa macam nih. Jadi ada orang tua bipai haratan duduk ini situ nah asik mendengarkan bersalawatan. Tawakakannya kita kada menyambet bang orangnya lah. Nang nyata nang bersalawatnya ini menawakakan nah. Tawakakan kayak ini pisang. Kana muhasidin. Nah itu. Jadi jangan umpatan. Nah kayak itu tuh kadosa umpatan. Ada kejadian juga bebuhan panitianya nih awal-awalnya apa betimbai
Jadi di antara panitia ini kada nyaman melihat makanan ini tiba-tiba suruh sini stop di sini. Diambil sidin wadahnya diambil sidin, dikuliringakan sidin. Nah, bagus kayak itu. Pian mon nyanang kayak itu itulah acara maulid. Cobai undang Habib nang di Matapura tu nah. Habib Hanafi coba undang. Coba undang betimbayan kayak itu nah atau berabut bergantung duit bulik seden. Atau ada bulik. Ini kejadian. Jangankan nah kayak itu tuh pian sidin bola. Ini kan melajari adab nih. Membaca habsi, membaca maulid. Nang diutamakan tuh kan adab di sidin. Sidin menuruti siapa? Abah guru sekumpul. Sidin bilenya keluar daripada adab-adab itu sidin ampih baca. Kada sawat untung baca tuh ampih. Kenapa? Kada beradab sudah. Kadangaran sidin ada nang bepandiran kan, ampih sidin. Amon kita ini masih lemah lagi baterainya. Masih lemah lagi kita. Ada apa-apa biar nang di luar tuh bepandiran, di luar tuh berokok, ada apa kita nih? Kita nih wawalian. Sebenarnya adab-adab ini bilanya maulid tuh dibaca, maulid tuh dibaca, maulid habsi kah, apa kah? Jangan ada nang bepandirnya. Gitu. Nah ini, di sini dibacakan maulid, sholawat Nabi, memuji Nabi, di luar masjid tuh bepandiran, tertawaan, bekesahan. Nah ini biar adabnya itu nang maulah napa Nabi itu bisa kada hadir itu tuh yang mudahan naik kita nih diingatakan kita nih lupa ingat masalahnya. Adabnya kita nih jauh lagi. Nah itu apa hadas kecil haram sembahyang, tawaf, menyentuh Quran, mengangkat Quran, menyentuh peti Quran, ya kan yang kebetulan Quran ada di dalamnya. Kemudian apalagi menyentuh dadampar atau rehal nang Quran ada di atasnya. Nah jangan juga dijapai, haram. Kemudian hadas besar, sungsung isali, kada bapak. Hadas besar ialah satu orang yang bersetubuh, orang nang jima. Nang kedua hadas besar ialah orang yang keluar mani sebab bermimpi atau jima. Nah orang nang jima, orang nang bersetubuh itu ada yang wajib keluar mani, wajib mandi itu pasti sudah. Ada juga wajib mandi walau kada keluar air maninya. Nah ini ulun beizin dulu lah pian suruhakan kada kira-kira ulun memandir nih orang tuh bersetubuh jima ya kada dua laki bini kada keluar maninya tuh tapi wajib mandi. Kan kalau keluar mani kan jelas wajib mandi, ini kada keluar. Nah, ya.
Dipandir kah kada kah? Nah, kada kau kada dipandir nih, jadi sarapian aja ya kada. Nah, ada kawan ya pang kada kawan nih. Kalau terjadi ya kada. Kena betakon dua laki bini kena banyak ya apa nih? Mandi kah kada kah kita? Wajib kah kada kah mandi? Rusah kan laki. Nah iya untuk Yang ketiga, perempuan haid atau nifas. Nah jadi 3 hadas besar itu, pertama orang yang bersetubuh, yang kedua orang yang keluar mani sebab bermimpi ya kah, atau jima ya kah, baik nang kada mengeluarkan air mani. Nang ketiga, perempuan haid atau nifas. Nah jadi hadas besar itu 3. Menghilangkan hadas besar ini dengan mandi ya kan. Nah dengan mandi menghilangkannya. Cuma syaratnya apa? Syaratnya mandi itu harus tuntung dulu haid nifasnya. Bilanya haid dan nifas itu masih kada tuntung, artinya masih keluar darahnya, maka haram mandi. Jadi kada boleh mandi. Nah jadi orang hadas besar itu apa? Bersetubuh. Yang kedua orang yang keluar mani. Keluar mani sebab bermimpi. Bermimpi orang naik bujang balik nah balik bermimpinya dan imbah bangun ya kah, dalam mimpinya itu keluarnya itu merasanya itu apa? Lezat, nikmat, nyaman, dan imbah inya bangun dasar bujur ada. Nah itu dasar bujur ada apa? Basahnya dan baunya ada, ciri khasnya. Nah itu makanya orang yang bermimpi itu wajib mandi. Nah itu. Nah kemudian orang yang keluar mani ya kah, ya bersetubuh tadi. Nah keluar air maninya, nah wajib mandi. Nah kemudian yang ketiga, ada orang yang bersetubuh jima tapi kada keluar air maninya, tapi tetap wajib mandi. Kenapa? Karena khasyafah itu sudah masuk. Ini ulun menjelaskan. Khasyafah itu apa? Bahasa Arabnya khasyafah. Bahasa kita itu ampun lalakian tuh helmnya tuh tinggalam. Helemannya tuh paham lah heleman tuh. Nah kada paham tangkal. Nah itu pun kada paham itu kayak apa kita. Jadi bilenya itu masuk ya kan, masuk tuh helemannya tuh tinggalam, walau kada keluar mani tetap wajib mandi. Nang mandi itu siapa guru? Nang lakinya kan nang bininya bada 2. Nah itu nyatakan pian kalau wae haratan nang ini assalamualaikum ya kada jadi ya kalau nah kayak apa nih namanya mandi kah kada kah. Nah itu di masjid ada tuh wajib mandi. Nah itu jadi walau kada keluar mani tapi wajib mandi. Batasannya apa? Nah di dalam kitab Fathul Qarib ya kah, bahwa khasyafah lalakian itu tinggalam masuknya helemannya tuh. Nah itu dibahas di dalam ilmu fikih. Nah mudahan diingatakan. Nah itu diaminakan aja.
Nah, menghilangkan hadas besar ini dengan mandi atau dengan tayamum bagi orang yang ada sebab. Nah, jadi bagi orang nang apa? Bagi orang nang kada kawa mandi, awak nih kada kawa kena banyu misalnya, ya kah? Nah, bebinian haid, ya kah? Bebinian nifas, atau kita habis apa? Habis jima bersetubuh, tapi kita kada kawa kena banyu. Caranya kayak apa? Supaya suci, menghilangkan hadas besar dengan tayamum. Tayamumnya pakai apa? Pakai debu tanah nang suci. Pakai debu tanah nang suci. Diharamkan bagi orang yang berhadas besar, ya kan? Pertama, sembahyang. Nah, jadi sembahyang. Kedua, tawaf. Tiga, menyentuh Quran. Yang keempat, mengangkat Quran. Nomor 5, membaca Quran untuk mendaras. Yang keenam, berhenti di masjid. Nah, itu tambahan. Orang yang berhadas besar nomor 1, bersetubuh. Dan nomor 2, orang yang keluar mani. Tiada diharamkan masuk di satu pintu masjid dan keluar di pintu yang lain dengan tiada berhenti. Apabila berhenti atau mondar mandir di dalam masjid, hukumnya haram. Nah, jadi orang nang bersetubuh, ya kah? Orang nang keluar mani itu boleh masuk masjid, tapi kada boleh bertahan, berduduk atau berdiri misalnya bertahan, atau mondar mandir bolak balik di masjid, itu hukumnya haram. Tapi kalau misalnya masuk di pintu situ, keluar di pintu sini langsung, itu kada haram. Nah, boleh keluar di pintu nang lain, masuk di satu pintu nang lain, keluar di pintu lain juga. Kada boleh berbulik ke situ. Misalnya kita masuk di situ, lalu kita keluar ke situ, itu hukumnya apa? Mondar mandir ngarannya, haram hukumnya. Nah, supaya kada haram, ya kah? Kita imbah masuk ke situ, nah keluar di pintu nang lain. Kalau hadas besarnya itu haid atau nifas, maka yang diharamkan tambah 3 lagi, yaitu pertama, puasa. Nah, puasa bebinian nih kan nyaman kada puasa pula. Belenya haid nifas nyaman kada puasa, waktu itu ya kada imbahnya qada. Yang kedua, bersetubuh. Jadi bini haid atau masih nifas lagi, darah nifas atau masih kada habis, haram disetubuhi. Yang ketiga, bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Nah, kada boleh. Kemudian perlu diketahui, perempuan haid atau nifas tiada boleh sembahyang semasa haidnya atau nifasnya, bahkan haram, ya kan? Dan tiada wajib mengkodoknya. Nah, jadi kalau sembahyang bebinian, ya kan, kada wajib mengkodok sembahyangnya, haram sembahyang, dan mengkodoknya kada wajib. Yang kedua, perempuan haid atau nifas tiada boleh puasa semasa haidnya atau nifasnya, haram puasa. Tetapi apa? Wajib mengkodoknya. Nah, mengkodoknya wajib. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian penjelasan haid dan nifas. Nah, ini bagi pembinian nih. Kita lakian perlu juga tahu. Nah, ini insyaallah
kita sambung ya kah pada minggu yang akan datang. Mudahan kita panjang umur, sehat badan, mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, segala dosa diampuni oleh Allah. Mudahan kita sabarataan hidup beriman, bertakwa. Mudahan kita sabarataan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi. Amin ya rabbal alamin. Lun min tahlal min ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa naziril haqqi bil haqqil hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatim as-sa'adah waj'alna min alladhina husnu wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lisyafa'ah wa ala ali zawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.